Kitai ngepunka sembiang kitai pagi tu enggau pantun ti keterubah. Tuhan enggau kita. Lalu sama enggau nuan mega. Kitai sama nyebut Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ti mensia dipeda nuan, semua ti kedeka mensia ditemu nuan. Nadai kami tau belalai ke nuan, asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus nuan, ngambika kami tau rinduka nuan enggau pengabis ati kami lalu ngemesaika nama nuan ti kudus ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Laban Allah Taala rinduka kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dusa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega, lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dusa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala, lalu diau dalam pengerindu enggau pemaik. enggau semua orang. Tuhan Allah ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedusa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dusa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami, ampun semua dusa kami ti udah, lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amen. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami minta Nuan meri ke nembiak Nuan ti arap bendar, pengampun enggau selamat, awakka sida tau dituchi ari semua penyalah sida, lalu betuaika Nuan enggau ati lantang ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Tuhan kasihka kami. Kristus kasihka kami. Tuhan kasihka kami. Kitai sama nyebut. Mulia ka Allah Taala ba endur ti pemadu tinggi, selamat ke nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Allah Raja serega, Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti Apai semua. Kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih soh Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Apai. Tuhan Allah Anak Domba Allah Taala. Nuan ti muai dusa mensia, kasihka kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Allah Apai, sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Allah Taala. Amen. Sampi ti diletakka ba minggu tu iya nya minggu ti kelapan udah Triniti. Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, ti endang meruan, kami minta Nuan ngiring, nuchi, lalu nguasa ati enggau tubuh kami nitihka atur adat Nuan, enggau dalam utai ti dipesan Nuan, ngambika ulih ibun Nuan ti Pemadu Bekuasa, Kami deka diintu ba semengat enggau tubuh kami ditu enggau belama-lama iya, ulih Jesus Kristus ti Tuhan enggau Pengelepas kami ti idup lalu megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku ari diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Nyadi diatu kitai ninga bacha ti keterubah. Bacha ari bup Jeremiah bagi 45 berengkah dibacha ari ayat satu ngagai ayat lima. Keempat taun Jehoiakim anak Josiah udah nyadi raja dalam menua Judah, dia Baruk anak Neriah lalu nuliska semua jaku ti ditusui Jeremiah ngagai iya. Udah nya, Nabi Jeremiah madah ngagai Baruk jaku tuhan, Allah Taala orang Israel ti munyi tu, Baruk, nuan bejaku munyi tu, Badu aku mangku pengawa tu. Tuhan udah nambahka pemerinsa ngagai penusah aku. Aku nyau lelak mutap ngapa, lalu aku nadai awak belelak. Aku numbangka utai ti udah didirika aku, lalu mantun utai ti udah ditanam aku. Aku deka ngaga pengawa ti baka tu di serata dunya. Kati nuan ngiga pengelantang ke diri empu aja? Anang baka nya. Aku mai penusah ngagai semua mensia, tang nuan empu sema idup seput di sebarang menua endur nuan lari. Aku Tuhan udah bejaku. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Kitai ninga bacha ti kedua. Bacha ari Surat pasal Kereja Rasul, bagi 11, berengkah dibacha ari ayat 27 ngagai bagi 12 ayat 2. Lebuh maya nya mega, sekeda sida ti nusui pesan ari Allah Taala nurun ari Jerusalem mansang ngagai Antiok. Siku ari sida nama Agabus, bediri di mua orang mayuh, lalu ulih kuasa Roh Kudus, dia iya madah ke lapar pungkang deka nyadi di serata dunya. Utai nya nyadi lebuh maya Klaudius nyadi raja. Nyadi, sida murid udah mutuska runding, genap iku sida deka meri tulung enggau naka ulih kena nyaup menyadi sida ti diau di menua Judah. Utai nya dikereja sida, lalu sida bekirumka duit nuju tuai-tuai eklisia. Duit nya dianjung Barnabas seduai Saul. Urung maya nya Raja Herod belabuh deka merinsaka sida ti enembiak eklisia. Iya munuh James, menyadi John, ngena pedang. Tu jaku Tuhan. Terima kasih ke Allah Taala. Sebedau kitai ninga bacha ari Injil, kitai nyanyi siti pantun. Diatu kitai deka ninga ke bacha ari Injil. Bacha Dambi ari Injil ke ditulis Saint Matthew, bagi 20, berengkah dibacha ari ayat 20 ngagai ayat 28. Muliaka Kristus Pengelepas kami. Udah nya, indai bala anak Zebedi datai ngagai Jesus, mai dua iku anak iya. Iya meremi di mua Jesus lalu minta utai ari iya. Ku Jesus nanya indu nya, Nama utai ti dikedeka nuan? Disaut iya, Aku minta nuan besemaya ngasuh anak lelaki aku dua iku tu duduk muak ari kanan enggau ari kiba nuan lebuh nuan nyadi raja. Ku Jesus nyaut seduai, Seduai enda nemu utai ti dipinta diri. Tau seduai ngirup ai ari mangkuk ti enda tau enda dikena aku ngirup? Tau kami, pia ku seduai nyaut. Ku Jesus bejaku enggau seduai, Seduai amat deka ngirup ari mangkuk aku, tang aku nadai kuasa milih sapa ti patut duduk muak ari kanan enggau ari kiba aku. Endur nya diberi ngagai sida ti udah ditaga Apai aku. Lebuh sida murid sepuluh iku ti bukai ninga pasal nya, sida lalu ringat ngagai seduai dua iku diri menyadi. Nya alai Jesus lalu nesan semua sida datai ngagai iya lalu bejaku. Kita nemu bala pemerintah orang bansa bukai bekuasa sereta ngemesaika diri atas nembiak sida, lalu tuai sida merintah sida mega. Tang ba kita atur ukai baka nya. Enti siku ari kita deka nyadi besai, iya enda tau enda nyadi pemela semua kita. Lalu enti siku ari kita deka nyadi ketuai, iya enda tau enda nyadi ulun kita. Baka Anak Mensia, iya ti datai ukai minta bela, tang deka mela lalu meri nyawa diri kena nebus orang mayuh. Tu Injil Kristus. Puji ke Kristus Tuhan kitai. Enggau tu aku ngangkatka menyadi aku iya nya Reverend Wilston Trin, padri ti nulung ba Parish Saint Peter Seratok meri jaku ajar ke kitai ke minggu tu. Selamat pagi bala menyadi dalam Jesus Kristus. Aku Rev. Wilston Trin ari Gerija Saint Peter Seratok dah dipaduka nyadi orang ke meri jaku ajar ke sehari tu. Lalu sehari tu nitihka kalender dalam diocese kitai, kita ngintu hari ke dikumbai kitai Gerempung Nembiak tauka Diocesan Youth Sunday. Nya alai jaku ajar aku ke pagi tu ditujuka aku lebih agi ngagai bala nembiak. Tang kita ke bukai ke bisi mendingka jaku ajar tu anang irau. Laban iya sama relevan ke semua kitai enda ngira ke tuai tauka biak. Lalu jaku ajar aku ke sehari tu bepelasarka ari bacha penyanggup lama kitai, iya nya diambi ari bup Nabi Jeremiah bagi 45 ayat 1 ngagai 5. Enti kita ka nitihka jaku ajar tu enggau silik agi, aku meransang semua kita ngebakka Bup Kudus kita empu ba bup Nabi Jeremiah bagi 45 ayat 1 ngagai 5 tu. Besampi kitai. Tuhan ti pemadu kasih lebuh kami belematika jaku Nuan, asuh ulih iring kuasa Roh Kudus Nuan meri kami penemu ngambi kami tau meretika jaku Nuan lalu ngasika iya. Lalu ulih kami ke ngasika jaku Nuan, kami tau mai puji enggau mulia ke nama Anak Nuan Jesus Kristus, ti udah nyadi seruan kami. Amen. Ba dunya kitai diatu mayuh orang ngembuan penemu ti madahka, enti aku nulung sanu tu, aku ngadang ku ngarap iya mega ulih sama nulung aku lebuh aku begunaka tulung iya. Engka kitai nya tadi enda madah enggau terang kitai minta balas ari orang ke ditulung kitai nya tadi laban kenu ku kitai, kitai nulung iya enggau ikhlas. Tang dalam ati kitai agi tetap kitai minta balas. Engka kitai nya tadi enda minta balas setipak baka utai ke udah ditulung kitai nya tadi tang sekurang-kurang iya kitai ngarapka sanu nya tadi. ulih ngaku kitai nya tadi udah nulung iya. Reti nya tadi tulung kitai nya tadi enda ikhlas. Kadang-kadang kitai orang Kristian pan bisi ngembuan sikap ke beketu enggau Tuhan. Kitai ngumbai laban kitai udah bendar gawa ke Tuhan, gawa ke gerija, ngereja pengawa Tuhan, kitai minta Tuhan merekatka kitai. Lalu selalu iya berekat ti ku kitai nya tadi iya nya ari segi duit ringgit tauka penatai pemisi kitai. Tauka enti Tuhan enda merekatka kitai enggau penatai pemisi duit ringgit pan sekurang-kurang iya kitai ngarapka Tuhan anang ngasuh kitai sakit, anang ngasuh kitai pedis, anang ngasuh kitai merinsa ba dunya tu. Tang lebuh semua utai nya tadi nyadi ba kitai, kitai lalu ngumbai Tuhan tu tadi enda adil. Kitai lalu madahka, Kati utai tu tau nyadi ba aku sedangkan aku udah bendar gawa ke Nuan, Tuhan? Ku kitai. Adia kitai nemu, kitai ke gawa ke Tuhan tadi enda ikhlas. Kitai minta balas ari Tuhan. Tu utai ke nyadi ba Baruk dalam bacha penyanggup lama kitai ke pagi tu. Iya komplain laban iya ngumbai utai ti nyadi ba iya nya tadi enda patut nyadi ketegal iya ti udah bendar gawa ke Tuhan. Baruk tu tadi tau dikumbai kitai sekretari. Iya nyadi sekretari ke Nabi Jeremiah. Lalu laban Jeremiah tu tadi nabi, iya nerima pesan terus ari Tuhan. Tang semua pesan nya tadi ditulis Baruk ti nyadi sekretari Nabi Jeremiah tu. Lalu ba bacha kitai ke pagi tu Jeremiah bagi 45, tu ke bendar nya tadi ngenangka pasal utai ti udah nyadi dulu agi ari nya. Lalu utai ke udah nyadi tu tadi bisi ditulis dalam bagi 36 ba bup Nabi Jeremiah tu. Reti nya bacha kitai ke pagi tu iya nya flashback tauka ngenang baru utai ke udah nyadi dulu agi. Lalu enti kitai meda ba bagi 36, dia kitai macha Baruk nuliska semua pesan Tuhan ngagai Nabi Jeremiah. Lalu pesan ke ditulis Tuhan ditulis Baruk tu tadi dibachaka ngagai semua orang Judah ba rumah sembiang. Ukai semina nya lalu pesan tu mega dibai ngagai Raja Jehoiakim, iya nya raja ti megai perintah orang Judah maya nya. Tang lebuh Raja Jehoiakim tu tadi macha pesan ke datai ari Tuhan tu, iya enda ngasika pesan nya. Kai semina iya enda ngasika pesan nya, iya lalu nyarikka semua utai ke udah ditulis Baruk tu tadi. Lalu dipelabaka lebuh maya utai tu nyadi, maya tu mega Tuhan ngenataika pesan Iya ngagai Baruk empu nengah Nabi Jeremiah. Lalu pesan tu dibacha kitai ba bagi 45 iya nya bacha kitai ke pagi tu. Nya kebuah kitai macha ba ayat 1 ba bacha kitai, iya madahka pasal Tuhan ti meri pesan ngagai Baruk. Ayat 1 madahka, Dalam taun ti keempat Jehoiakim anak Josiah nyadi raja menua Judah, dia Baruk nuliska utai ti udah disebut aku ngagai iya. Udah nya aku, iya nya nabi Jeremiah, madahka ngagai iya pasal tuhan Allah Taala ke disembah orang Israel. Lalu nama pesan Allah Taala ke Baruk? Ba ayat 3 ba bacha kitai Allah Taala bejaku, Nuan, ku Allah Taala, iya nya madahka pasal Baruk, bisi nyebut, Tusah amat meh aku tu. Udah ga aku pedis, agi ga Tuhan nambahka penusah ati aku. Aku nyau lembut tulang bedemuh lalu enda ulih belelak. Ditu kitai meda Baruk tu tadi complain. Iya complain madahka diri tusah ati lalu madahka penusah ati iya nya tadi datai ari Tuhan empu. Lalu nama utai ti ngasuh Baruk tu tadi tusah ati? Kitai enda nemu laban enda dipadahka enda ditulis dalam bacha kitai ditu. Tang dipelabaka Baruk tu tadi tusah ati laban iya nemu nadai orang deka mendingka pesan Tuhan ke dibai Nabi Jeremiah. Laban enti kitai macha sejarah orang Judah dalam Penyanggup Lama, sida endang enda ngasika pesan bala nabi ke datai ari Tuhan empu. Angka tu tadi ngasuh Baruk tadi tusah ati. Tauka Baruk nemu ketegal pemerat pesan ke dibai bala nabi tu tadi tau ngujungka orang mayuh begedika sida lalu ngujika munuh sida. Lalu tu mega ngancham. Nyawa ukai semina bala nabi empu ke mai pesan nya tang orang bukai ke gawa enggau sida, nyengkaum Baruk empu. Lalu sejarah penyanggup lama mega madah ngagai kitai utai tu endang sigi nyadi. Semua orang begedika bala nabi ti mai pesan ti datai ari Tuhan. Sida diperinsa, sida dibunuh. Engka nya ngasuh Baruk tusah ati. Tauka Baruk komplain laban ketegal munyi ke dipeda kitai ba bagi 36 tadi, utai ke ditulis iya ke dibai ngagai Raja Jehoiakim Lalu lebuh iya ninga pesan nya, iya lalu nyarikka semua utai ke udah ditulis Baruk tu tadi. Nyangka engka bisi kita ke mendingka jaku ajar tu orang ke benung ngambi degree tauka udah kala ngambi degree. Uji kita berunding lebuh kita ke gawa siang malam nembuka tesis ba degree kita nya. Udah nya apabila iya udah tembu, orang ke sepatut iya macha tesis kita nya tadi enda macha iya tang nyarikka pengawa kita nya tadi. Kati ke asai kita? Baka nya mega asai Baruk ditu. Semua pesan Tuhan ke diturunka ngagai Nabi Jeremiah ukai disalin Baruk dalam sehari dua enda, tang bebulan-bulan. Nyangka nya tembu betaun-taun. Kitai mesti ingat maya nya kelia ukai nya bisi komputer tauka laptop baka kitai ke diatu. Enda hairan semua tai ke nyadi tu ngasuh Baruk berasai tusah ati lalu komplain ngagai Tuhan. Tang nama-nama alasan ke dikena Baruk ngasuh iya tusah ati lalu komplain ngagai Tuhan nya ukai poin iya diatu. Poin nya ditu iya nya Baruk tu lebuh iya komplain, iya sebenar nya tadi berundingka diri empu lebih agi ari iya ke berundingka Tuhan. Enti amat iya tusah ati ketegal orang ke enda mendingka pesan Nabi Jeremiah tu tadi ke disalin iya, nya mandangka iya lebih ngemeratka reputasi Nabi Jeremiah enggau reputasi iya empu ari reputasi Tuhan. Enti amat Baruk tu tadi tusah ati laban ketegal orang ti begedika pesan Tuhan ke disalin iya sampai ke orang ka munuh orang ke mai pesan nya tadi, nya mandangka Baruk tu tadi ngemeratka nyawa iya empu ari ngenataika pesan ari Tuhan. Enti amat Baruk tu tadi tusah ati laban ketegal orang ti enda menghargai pengawa iya ti udah bekereja siang malam betungkus lumus nyalin pesan Tuhan nya tadi, nya mandangka Baruk tu ngemeratka pengelelak iya, usaha iya ari iya ngemeratka Tuhan. Tang nama-nama alasan Baruk ti ngasuh iya tusah ati ditu lalu komplain ngagai Tuhan, semua tu mandangka sikap Baruk. Iya nya, iya ngumbai semua utai ti ngasuh iya tusah ati tu tadi enda patut nyadi ba iya laban iya udah bendar gawaka Tuhan. Kadang-kadang kitai orang Kristian pan baka tu. Kitai ngumbai laban kitai udah bendar gawa ke Tuhan, nya alai pengidup kitai deka lantang senang. Tu runding ke mesti diubah kitai. Tuhan nadai kala meri semaya tu dalam Bup Kudus madahka orang ke gawa enggau Iya deka idup lantang senang di dunya tu. Enda. Enti Tuhan meri kitai pengelantang, nya peneka Iya empu, puji Tuhan. Tang enti Tuhan meri kitai pemedis, pemerinsa, nya dikena Tuhan nempa kitai awak kitai nyadi sebaka baka Kristus. Kitai agi tetap muji Tuhan. Lalu peratika ditu baka ni Tuhan nyaut komplain Baruk. Ayat 4 madahka, Tang Aku, Tuhan, deka ngeruntuhka semua utai ti udah digaga Aku, lalu nyabut utai ti udah ditanam Aku. Aku deka ngereja nya di serata dunya. Enti kitai macha dalam Penyanggup Lama, kitai nemu Allah Taala empu ti nyelamatka orang Israel nyadi ti nyadi ulun ba menua Ejip, pansut ari menua nya. Udah sida pansut ari menua Ejip nya tadi, sida lalu bejalai nuju ke ngagai tanah ke disemayaka Allah Taala ngagai aki ini sida, Abraham, Isaak enggau Jakob. Tanah ke dikumbai kitai diatu nya, iya nya menua Israel. Lalu datai orang bansa Judah, orang Israel tu tadi ba tanah semaya nya, sida lalu diau entap dia. Tang pengelama sida diau dia, Makin hari makin sida ngejang ari jalai Tuhan. Sida besembahka petara pagan ke bukai. Lalu utai tu ti ngasuh Allah Taala ke nyelamatka sida tadi ringatka sida. Nya kebuah kitai macha dalam Penyanggup Lama, Allah Taala nganjung bala nabi ngambika meri warning ngagai sida awakka sida nesal ati ke semua penyalah enggau dosa sida. Nyengkaum nabi Jeremiah tu. Laban enti sida enda ngasi lalu enda nesal ati ke dosa sida, Tuhan deka ngukum sida. Nya alai ba ayat 4 ba bacha kitai ditu, Tuhan madahka Iya deka ngeruntuhka semua utai ti udah digaga Iya lalu nyabut semua utai ti udah ditanam Iya. Arti nya Tuhan madahka, Aku deka ngukum orang Judah laban ketegal dosa sida. A Lalu tuju Tuhan ti bejaku munyi tu, laban Iya ka madahka ngagai Baruk, Baruk, enti nuan ngira pemalu nuan, Aku lebih agi malu ari nuan. Nembiak aku orang Judah ti sepatut iya mai orang bansa bukai nyembah Petara ti bendar, tang sida iya diatu ti nyembah petara bukai. Tuhan madah Baruk, enti nuan ngira pengerugi nuan, Aku lebih agi rugi ari nuan. Aku tuhan ti nyelamatka orang Judah ti nyadi ulun ari menua Ejip, tang diatu sida enda agi betuai enda agi ngasika Aku. Nya alai tuhan madah ngagai Baruk ditu, tu ukai pasal pemalu, pengelelak, pengerugi Baruk. Tang tu pasal nama tauka reputasi Tuhan ti udah dikamahka ulih nembiak Iya ba mua mata orang mayuh. Tu pasal pengudus Tuhan ti enda dikibuhka ulih nembiak Iya. Tu pasal orang ti enda ngasika jaku Tuhan ti sepatut iya betuaika Allah Taala siku aja. Semua tu pasal Tuhan ukai pasal Baruk. Nya kebuah ba pun ayat 5 tu Tuhan madahka ngagai Baruk, Kati nuan minta diri dikemesaika orang? Anang, ku Tuhan. Ti kitai enda bejaga-jaga menyadi, penguji tu tau nyadi ba kitai. Lebuh kitai gawa ke Tuhan, kitai tau ngumbai semua utai bepanggai ba kitai. Kitai berunding, Ti nadai aku, pengawa tu enda bejalai, ministri tu enda nyadi. Sedangkan orang ti ngasuh iya nya tadi nyadi, iya nya Tuhan empu, ukai kitai. Tuhan semina ngena kitai nyadi perengka Iya. Tang amat pen Tuhan nganu Baruk tegal iya ti komplen, Tuhan agi tetap mandangka pengasih Iya ngagai Baruk ditu. Nya alai ba ayat 5 Tuhan madahka, Aku deka ngasuh penusah ti besai ninggang semua mensia. Tang nuan semina ulih ngidupka nyawa diri aja di sebarang endur nuan bejalai. Aku ti Tuhan udah bejaku. A Ditu Tuhan madahka Iya endang tetap deka ngukum ukai semina orang bansa Judah ti udah bedosa ngelaban perintah Iya, tang mega orang bansa bukai laban ketegal dosa sida. A Lalu penyanggup lama dalam sejarah penyanggup lama mandangka utai tu endang sigi amat nyadi, iya nya lebuh Tuhan ngena orang bansa Babilon nyerang Jerusalem, ngalahka sida lalu munuh sida iya. Mayuh sida tadi orang bansa Judah tu mati. Iya ke agi idup tu tadi dibuai ari tanah ke disemayaka Allah Taala nya lalu sida nyadi kampar ba menua bukai. Tang semaya Tuhan ke Baruk ditu iya nya, amat pan penusah tu nyadi, amat pan ukum tu datai, tang Baruk agi tetap idup. Tu mandangka pengasih Tuhan ke iya. Laban ti nitihka, Baruk tu pan patut diukum ketegal dosa iya. Lalu Tuhan agi tetap mandangka pengasih iya ngagai kitai mensia ti bedosa baka nuan enggau aku. Kitai ke sepatut iya diukum ketegal dosa kitai, tang Tuhan nyelamatka kitai nengah Anak Iya Jesus Kristus ti mati ba kayu regang, ti nanggung ukum enggau dosa kitai, ukum enggau dosa ke sepatut ditanggung kitai. Semua tu ulih pengasih Tuhan. Lalu ba kitai ti udah arapka Kristus, kitai udah bulih semaya pengidup ti meruan. Penusah pemedis, pemerinsa endang agi ulih nuntung kitai ba dunya tu, tang kitai meruan tetap dalam ibun Allah Taala. Mati pan kitai ketegal pemedis pemerinsa kitai ba dunya tu, kitai nemu kitai udah bulih pengidup ti meruan. Nya lebih agi besai reti ari semua pengaya. Pengeraja, pengelantang enggau pengerai ke diasaika kitai ba dunya tu. Nya alai menyadi, kitai diselamatka semina ulih pengasih Allah Taala aja. Kitai idup mega semina ulih pengasih Allah Taala. Tuhan ngena kitai nyadika perengka Iya gawa ke Iya pan semina ulih pengasih Tuhan aja. Nya alai laban semua tu ketegal pengasih Allah Taala, Kitai nadai hak minta balas ari Tuhan. Enti Tuhan nguna kitai nya ketegal pengasih Iya, nya ketegal pemutus Iya ti ka ngena kitai. Ukai ketegal laban kitai landik agi ari orang bukai. Enda. Tu tau nyadika penguji ba kitai, kelebih agi kitai ke nembiak. Laban kitai ngasaika diri empu biak, kitai ngumbai diri empu regas, sereta penuh enggau kreativiti kitai ngembuan runding ti baru, penemu ti baru. Pengeregas enggau kreativiti endang patut diguna kitai lebuh kitai gawa ke Tuhan. Tang iya tau nyadi penguji ti tau ngelabuhka kitai. Lebuh kitai ngumbai ministri nya tadi, pengawa Tuhan nya tadi bejalai ketegal pengeregas tauka kreativiti kitai. Lebih teruk agi lebuh kitai nganu orang bukai ke nadai bempu pengeregas, nadai bempu kreativiti baka ngi kitai. Kelebih agi sida ke tuai tauka senior agi ari kitai. Oh kitai ngumbai oh sida tu ngembuan penemu ti lama, traditional. Dia kitai mesti bejaga-jaga laban dia kitai ngasuh penyumbung nya tadi nguasa runding kitai. Tang kebendar iya utai tu tadi nyadi ukai bepanggai ba kitai. Ukai ba pengelandik tauka kreativiti kitai. Pengawa nya pengawa Tuhan, ministri nya ministri Tuhan. Lalu semua nya bepanggai ba Iya empu siku aja. Kitai semua semina dikena Iya nyadika perengka Iya. Lalu, lalu lebuh kitai dikena Tuhan, kitai nadai hak minta balas uh, Tuhan malas kitai enggau pengaya, pengeraja, pengelantang di dunia. Seolah-olah seolah-olah baka Tuhan tu tadi uh, berutang enggau kitai. Enda. Enti Tuhan nguna kitai, Semua nya pulai ke puji enggau mulia nama Iya. Amat pan nya tadi tau ngujungka pemedis pemerinsa indah ke pemati ba kitai. Nya alai menyadi dalam Jesus Kristus, ngambika tu nyadika peransang ke kitai awakka bekereja ke Tuhan. Laban kitai udah diberekatka enggau berekat ti pemadu besai. Iya nya kitai udah diselamatka ari ukum dosa enggau pemati ulih pengarap kitai ke Jesus Kristus. Semua tu ulih pengasih Allah Taala siku aja. Pengaya, penyamai enggau pengelantang di dunia semua tu nombor dua menyadi. Ti Tuhan ke meri kitai nya bepanggai ba Iya. Tang enti Iya enda meri pan kitai agi tetap ngasi lalu agi tetap gawa ke Tuhan ti udah nyelamatka kitai ari pemati ti meruan. Semua tu ukai ketegal kitai tang ketegal pengasih Allah Taala ke kitai. Besampi kitai. Terima kasih ke pengasih nuan Tuhan ke dipandangka nuan ngena nuan Jesus Kristus. Kami besampi Tuhan kami ti udah arap lalu diselamatka deka mengkang ngasika nuan lalu gawa ke nuan baik ke nya pedis tauka merinsa. Lalu saup kami ngereja semua nya Tuhan dalam nama Jesus kami udah besampi. Amen. Kitai sama nyebut batang pengarap Kristian. Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga, iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, Iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa. mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau ti udah mati, lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja, ti kudus, ti katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dusa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Diatu enggau basa ti besai aku ngangkatka Vikar Gerija Saint Luke Sri Aman nya Archdeacon Jackson Jarau awakka iya meri jaku padah enggau notis gerija ke kitai ke minggu tu. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Jadi keterubah tu aku ngenatai ke Notis tu enggau jaku ngelaluka kitai mayuh ke enggau sembiang Spiritual Communion tauka Sakramen Roh live streaming diaduka Gerija Saint Luke, Sri Aman. Nyadi kedua, hari Minggu tu ke bendar ti nitihka lectionary gerija kitai iya nya minggu ti kelapan dalam musin Triniti. Lalu hari Minggu tu mega diatur alai kita ngingatka Rasul Saint James. Nyadi beserimbai enggau hari tu, Diocese of Kuching ngeletakka sehari tu nyadika hari dikena sida nembiak tauka servis ke bala youth. Lalu sehari tu Hari ti pengabis besejarah ba raban gerempung nembiak diocese kitai laban ADYC udah ditubuhka 25 taun ke udah lalu. Nya alai tu besai bendar reti ba ba sida ba semua kitai orang Kristian. Nyadi ketiga kitai enda tau enda beterima kasih mega ke Father Wilston Trin. Chaplain ke Gerempung Nembiak Region 3 ba Central Archdeaconry tu ke udah bekunsi ke jaku Tuhan enggau kitai mayuh. Nya alai besai bendar pengarap gerija ke bala nembiak kitai begempung meri diri bekerejasama ngemansangka parish ke alai sida iya diau lebih agi dalam Central Archdeaconry tu. Nyadi keempat, sekali agi aku meri besai terima kasih ke tiap iku kita ke udah enda ngelaung tiap minggu meri pemeri kita ngena chara online transfer ngagai numbur akaun ke bisi dipeda kita ba cheremin nya dia. Nyadi kami berasai teperansang ati ulih pemeri kita. Nya alai nadai salah kita bekunsika nombor akaun tu ngagai sida ke bedau nemu lalu ka meri ngena chara tu. Nyadi pemeri ke bukai nyengkaum bayar pupu taun tauka ministry fund. Nya tau dianjung kita empu ngagai opis gerija maya enggau jam ari bekereja. Nyadi setegal kubit tu, kitai anang ngadang orang datai ke rumah kita ke taun ke udah ngumpul ministry fund tauka bayar ministry fund tu. Nya alai kitai empu mah bedaya nganjung ke diri ngambi bagi diri empu. Nyadi kelima pemeri bungai ke dipeda kitai ke minggu tu iya nya diberi Madam Chong Ji Hua enggau sida sebilik. Nya alai meri besai terima kasih ngagai sida ke udah meri. Nyadi keenam, terima kasih mega ngagai Father Rodriguez. ke udah ngulu ke sembiang pagi tu. Pia mega ke semua sida ke udah ngambi bagi macha pia mega enggau sampi pinta. Nyadi ke penudi tu kitai betemu baru ba minggu ti ka datai satu ari bulan lapan jam ke sama lalu servis deka diuluka Father Rodriguez lalu meri jaku ajar. Iya nya aku empu. Nya alai diatu kitai nyambung sembiang kitai enggau sampi pinta. Aram kitai besampi ke eklisia sereta ke semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Keringka The Right Reverend Dato Daniel Jude, Bishop kami enggau Right Reverend Nelson Ugas Bulang, Penulung Bishop kami, ke eklisia Nuan ti betuaika Kristus, awakka semua orang ti ngaku nama Nuan tau begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan lalu mandangka mulia Nuan di sebelah dunya. Kami besampi awakka gerija kami tu mengkang mansang ke mua taja pen servis agi ditangguh, gerija agi diasuh tutup. Awakka raban gerija agi mengkang kering dalam pengarap, taja pen lama udah enda nyambut sakramen tubuh enggau darah Anak Nuan, Tuhan Jesus. Beri kami ati ti rindu deka macha Jaku Nuan ti ditemu kami ba dalam Bup Kudus. Ba Minggu Triniti tu mega, kami besampi ke semua raban gerija Nuan awakka ngelala Nuan meh Allah Taala tiga dalam satu, Apai, Anak, enggau Roh Kudus. Ba parish kami tu, Parish Saint Luke Sri Aman, kami besampi ke Vikar kami Venerable Archdeacon Jackson Jarau enggau bala paderi ti nulung iya, Reverend Rodriguez Unak enggau bala paderi ti udah ngetu gawa, Canon Chimbi Bunsi, Canon Jamal Senada, Reverend Steward Janggut, Reverend Agustine Said, Katekis Edmund Bichin sereta sida sebilik. Tuhan, kami besampi ke semua sida tu ti udah nyerahka pengidup sida ngambika ulih ngintu pemansang semengat enggau pengarap anembiak Nuan. Kami mega besampi ke raban PCC, Subdeacon, Layreader, WF, PYF enggau Sunday School, semua chapels, rumah panjai enggau semua ministri bukai ba dalam parish kami tu, awakka sida dikena nyadika salur berekat Nuan ngagai orang bukai. Kami mega meri terima kasih ke Nuan Tuhan ke jaku ajar ti udah dikenataika Reverend Wilston Trin pagi tu lalu besampika iya awakka Nuan nyaup semua pengawa ti dikereja iya sereta merekatka pengidup enggau ministri iya. Tuhan, ulih pengasih Nuan, Ningaka sembiang kami. Beri penemu enggau pengelandik ke semua orang ti megai kuasa lalu iring menua Malaysia enggau semua menua bukai dalam jalai pengelurus enggau pemaik. Awakka mensia tau bebasaka pangan diri lalu ngereja utai ti pulai ke penguntung semua. Kami besampi ke sida ti megai menua kami, ke semua bala frontliners, sida ti gawa ba sepital, klinik enggau opis pengerai, polis, soldadu enggau bomba, JPAM enggau rela, sida ti gawa ba PPV, iya nya pusat pemberian vaksin, bala pengajar enggau semua ti nyaup sereta meri diri ngintu pengelikun menua kami. Beri ke semua sida tu selamat, penemu ti dalam sereta pengerindu dalam sida ti ngereja pengawa. Laban kami nemu Nuan bekereja nengah tiap-tiap iku kami. Kami mega besampi ke raban anembiak gerija ti diramika Diocese sehari tu ti ngintu Youth Sunday ti lalu beserimbai enggau 25 taun penumbuh ADYC dalam Diocese. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ningaka sembiang kami. Beri berekat Nuan, O Allah Taala, ke semua kami, ke kami sebilik, ke pangan kami sereta orang ti diau semak kami. Awakka kami tau ngereja pengawa Kristus dalam pemanah enggau pangan diri, lalu rindu ke diri sama diri baka Kristus ti rinduka kami. Kami muji Nuan Tuhan, ti udah merekatka ruang bilik, menyadi sendi, anak uchu kami ti gawa enggau besekula di menua bukai. Iring sida mansang dalam penemu enggau pengeliat ati lebuh ti besekula enggau bekereja. Awakka sida selalu nangi sereta betuaika Nuan dalam pengidup sida. Berekatka mega bala anak enggau uchu kami ti bedau diasuh nurun ke sekula ketegal Covid 19 lalu diatu belajar ba rumah. Berika apai indai sida tauka penyaga sida ati ti rindu nyaup anak belajar ba rumah disaup bala pengajar nengah PDPR. Chukupka Tuhan semua perengka ti diguna sida PDPR awakka nadai penanggul dalam pelajar sida. Lalu saup semua kami mansang dalam kereja enggau pendiau kami, awakka semua utai ti dikena, ti dipinta kami dalam nama Nuan, tau diberi nitihka peneka Nuan. Lalu kami mega tau mancharka mulia Nuan dalam pengidup kami. Kami mega besampi ke sida ti lenyau penatai pemisi, sida ti enda entu ulih ngereja pengawa ketegal pandemik Covid 19, awakka Nuan Tuhan muka jalai enggau meri sida tu penyaup ari serega. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ninggalka sembiang kami. Kitai besampi ke sida ti sakit di hospital, di rumah tauka di sebarang endur. Tuhan kelantang lalu gerai ke sida ti natka penyakit ba tubuh, ati enggau roh. Diatu kami ngingatka Emmanuel anak Louis Eri, Madam Linyang Empulu, Ray McEldrin Legan anak Rap Rapu, Rayenelyn Garrett anak Rap Rapu, Mister Sempurai, Madam Ula anak Apo, Mister Lumpu anak Akun, Madam Patricia Meriba Chin, Madam Annie Chin, Miss Lenivi Larry Daniel, Mister Ahyan anak Kiau, Mister John anak Ahyan, Mister James Bansa, Engkadung anak Sadit, Suyah anak Digat, Roslyn Hani anak John, Chindung, Chandu, Fernando Chair, Mister Chi Kiang Hui, Lesia anak Brooke, Jackson Gisu, Amadeus Hirano anak Unong, Sylvia Nancy Nicholas, Evanessa Suli enggau Novina anak Chulin. Pia mega ngagai orang ti merinsa ketegal perang, virus Covid 19, lapar pungkang enggau penyakit di serata dunya. Tuhan, kami mega nyerahka ngagai Nuan sida ti kusut runding enggau bisi ngembuan penusah ti berat ba ati, ti enda ulih dikunsi sida enggau orang bukai. Awakka sida bulih pengelantang ba runding ti datai ulih saup Roh Kudus Nuan. Berika sida peransang enggau pengadang ati lebuh ti natka penusah, lalu berika sida pengaga ati ti datai ari selamat Nuan. Dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti udah mati, arapka Kristus. Diatu kitai sama diau jenuh ngingatka nama sida ti udah ninggalka kitai. Niang Tunjin anak Kilau, Niang Chulin anak Layus enggau Madeline Sigat ti udah ninggalka kitai. Kitai mega ngingatka niang ex-Penghulu Entai anak Gamang enggau niang Trining anak Lingkoi ti udah dulu ninggalka dunya tu. Nitihka semaya Nuan, berika kami sama enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama. Tuhan ulih pengasih Nuan. Ninggalka sembiang kami. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Luke ti nyadi patron gerija kami enggau semua orang tuchi. Kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti Penebus kami. Amen. Kitai tu tubuh Kristus. Ulih Roh siku, kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansang ke jalai pengidup semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Lalu sama enggau nuan mega. Aram kitai sama meri tanda selamat ba pangan diri. Diatu kitai sama. Ngenjukka pemeri kitai ke minggu tu ngagai Tuhan. Kitai sama nyebut, Enggi nuan Tuhan semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai datai ari nuan, lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjuk ke nuan. Sampi penutup. Aram kitai besembiang lalu muji Allah Taala ulih Jesus Kristus ti seruan kitai. Besampi kitai awakka kitai tau nyambut Tuhan Jesus dalam ati kitai, awakka Iya tau nupi lalu ngeringka kitai. Besampi kitai. Tuhan Allah sama enggau semua orang Kristian di tiap gerija dalam eklisia Nuan ti alai tubuh enggau darah Anak Nuan dienjukka piring ti kudus dalam Sakramen Eukarista, kami muji lalu ngenang Nuan. Kami meri ke Nuan tubuh enggau semengat kami. Bai kami begulai enggau Nuan berari. Kami minta dalam nama Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Amen. Tuhan Jesus Kristus ti rindu ke kami, ke maya tu kami enda nyambut Nuan dalam sakramen ti diletak Nuan. Tang kami minta Tuhan tama ke dalam ati kami lalu meruan diau enggau kami berari. Kami muji Nuan, ulih Nuan udah nyadi mensia, ulih Nuan udah bekereja lalu merinsa di dunya tu. Ulih Nuan udah mati, ulih Nuan udah angkat pulai idup baru, ulih Nuan pulai ngagai serega. Enggau pengabis ati kami rindu ke Nuan. Anang ngasuh kami beserara enggau Nuan, tang bai kami ngasaika pengerindu Nuan behari-hari. Amen. Tuhan, kasihka kami ti diau ditu. Kasihka semua eklisia Nuan. Beri ke kami ati baruh, ati ti rinduka Nuan enggau semua nembiak Nuan, ati tuchi enggau ati ti nemu nagang diri. Saup kami diau manah agi ari selama tu. Saup kami nangi ke Nuan, lalu betuai ke Nuan. Dalam semua kereja enggau pemerinsa, kami bepanggai ba pengasih Nuan aja. Kasih ke semua mensia, laban Nuan udah mati, awakka ngidupka semua sida, beri pengasih enggau pengampun ke semua orang ti agi idup, beri selamat enggau idup ti meruan ke semua sida ti udah mati. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai, nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega, baka nya dalam bumi. Beri kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas ke kami ari penyai, kera Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia datai ke belama lama iya. Amen. Aram kitai nyebut sama sereta, Pengasih Jesus Kristus Tuhan kitai, pengerindu Allah Taala, penyaup Roh Kudus meruan enggau kitai semua belama lama iya. Amen. Kitai dah datai ba pengujung servis kitai minggu tu, nya alai dikena kitai nembuka sembiang, kitai deka nyanyi siti pantun. Kitai udah datai ba penembu servis kitai ke pagi tu. Alai baka selama, bisi lagu rohani ba ujung servis. Minggu tu dikena kitai ngemesaika Youth Sunday. Kitai deka diiring enggau dua iti lagu ulih tim Praise and Worship Youth Gerija Saint Luke. Lalu ba dalam video nya mega bisi diselitka video enggau gambar aktiviti youth ngelama tu ba dalam diocese kitai ba peringkat parish enggau mega ba dalam Region 4. Enggau nya kitai deka betemu baru ba minggu ti deka datai sama beketu mega. Nya alai enggau tu kitai sama meda lagu rohani tu. Ada satu sobatku yang setia. Bergelora Ku akan terbang bersamamu Bapa kau raja atas semesta Ku tenang sebab kau Allahku. Jiwaku tenang dalam Kristus. Lihat kuasanya dalam keheningan di saat badai bergelora ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta Ku tenang sebab kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Di saat badai bergelora, ku akan terbang bersamamu. Bapa kau raja atas semesta, ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau Allahku. Ku tenang sebab kau.